Lo bin cambio den e moneda di nos pais, awor cu a bin cambio den reinado. Riba nos moneda tin cara di Prinses Beatrix, cu pronto lo cambia pa cara di Rey Willem Alexander. Parlamento a sostene y aproba dicho cambio awe. E cambio ta mustra masha facil y logico, pero asina mes Parlamento mester duna aprobacion prome. Ta referi aki na cambionan riba e cara di nos monedanan. E cambio ta encera cu riba e dos monedanan, esun di 5 florin y esun di 2,50, e cara di La Reina ta wordo reemplaza pa esun di e Rey, cu ta Willem Alexander, cu desde 2013, manera nos sa, ta e Rey di nos Reino. Anto den e cuadro ey e cambio aki a wordo propone y awe Parlamento unanime a bay di acuerdo cu e cambio aki. E monedanan aki lo bay wordo traha den tempo cu ta bini, anto den curso di tempo nan lo wordo hinca den circulacion door di Banco Central por medio di banconan local. Mi kier remarca tambe cu bo a pregunta awor asina, esey no ta encera cu lo bay saca e monedanan cu awor cu tin cara di La Reina ainda riba nan, esey nan ta keda den circulacion te proximo aviso y esey, por lo tanto, y por lo tempo nos no ta tele cu tuma lugar, dus tanto moneda bieunan cu tin awor y esunnan nobo lo keda den circulacion. Oposicion tabatin critica pisa cu nos tin problema di divisas y cu nos florin lo ta na peliger. E ministro nobo di Finansa a refuta tur alegacion aki awe den Parlamento. E situacion ta stabil, manera mi a splica, pasobra e reserva di divisa tin di haber cu e balor di florin. Y manera mi a splica cu despues di cierre di Valero, e reserva nan a baha, pasobra Valero semper tabata zorg pa ongeveer, mas o menos por saldo, un fluho di 13 miyon na divisa extra. Esey no tin mas desde 2009. Pero cu bay, nos ta riba un nivel di 1.2 biyon cu ta nos reserva di divisa y cu ta garantisa cu nos importacion pa un periodo di mas o menos 8 luna. Tempo di refineria di Valero cu ta funcionando ainda, esey ta cubri un periodo di mas o menos 10 luna y mey, pero despues di cierre el a baha un tiki, mi a splica ainda tambe, pero ta stabil riba 1.2 biyon, cual ta mas o menos 200 miyon florin riba e norma cu ta wordo mantene door instituto internacional pa loke ta reserva di divisas. No tin un fecha exacto ainda pa su introduccion, pero mester aclara cu e florin existente lo sigui valido, solamente cu lo no traha mas y otro lo tin den circulacion pronto. E moneda nobo aki mester wordo traha, ta wordo moneda bisa geslagen y den e caso aki, segun como di Banco Central, esey lo sucede na Hulanda y depende e produccion cu e compania aki na Hulanda renombra tin pa otro moneda y otro casonan, mi ta supone cu pa cuminsamento di otro aña moneda aki lo ta disponibel pa bay den circulacion, pero Banco Central lo anuncia esey ora cu nan haya nan. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Tur tres fraccion den Parlamento, pues tanto AVP, MEP y PDR a vota na fabor di e cambio aki, pues den forma unanime a aproba e cambio di cara di La Reina pa cara di Rey.